Pul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega ñu. Snăn, lŏ kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, găp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găn mjê pul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei. Dôk čŏk, dôk hia, dôk huĭ, dôk hyưt, kyua ya ngă. Snăn drei ƀuh leh, djăp ƀuôn, djăp êlan, leh anăn djăp krĭng, ti Dak Lak, ti Phú Yên, leh ti Gia Lai, lu anôk mkăn đa, dôk huĭ hyưt, dôk čŏk hia. Kyua ya ngă, knŭk kna Yuăn klin, kăm ghă anak Dega čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê, drei ƀuh leh, sa klei ênguôt. Msĕ snăn. Lăn ala êa djuh drei, anôk buh pla drei jih Yuăn klin plah mă. Msĕ snăn. Drei đăo kơ Aê Diê, Yuăn klin čăm, Yuăn klin biêng, Yuăn klin bi mdjiê, amâo mâo brei kkuh mpŭ ôh. Msĕ snăn. Snăn jih jang hruê anei, drei sa klei ênguôt. Snăn, drei yơh jing, Yuăn lač người bản địa, gốc Tây Nguyên, ƀiădah lăn ala êa djuh drei, anôk buh pla amâo mâo ôh, anôk mdơ̆ng sang amâo mâo ôh. Yuăn klin hriê dơ̆ng mơ̆ng Sài Gòn, dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội, Yuăn klin yơh jing pô mâo lăn, msĕ snăn, anăn jing sa klei ênguôt, msĕ snăn. Snăn drei jing pô phŭn lăn amâo mâo lăn ôh, drei jing pô phŭn ala amâo mâo ala ôh, Yuăn lač người gốc bản địa amâo mâo jing mâo ôh. Snăn Yuăn bi mjing, čô anak yang êhô bi mjing, Yuăn klin bi mjing. Klăk jơ̆ng bê, Êđê jơ̆ng ŭn, Êđê klăk jơ̆ng bê, klei jơ̆ng ŭn. Phŭn jing êdŭk, êdŭk jing phŭn. Pô lăn amâo mâo lăn ôh. Pô ala amâo mâo ala ôh. Pô phŭn đăo kơ Aê Diê, aduôn aê Gôdơ Smith ba klei đăo êngiê, thŭn 1929, ti ƀuôn Alê A, ti cổng số 1 hruê anei, sang Aê Diê. Pă hĕ čăm mơh, ngă msĕ si sang rôk hđeh. Msĕ snăn, drei ƀuh, amâo mâo bruă ôh, Yuăn klin duah bi mjing, Yuăn klin ktư̆ juă, Yuăn klin ngă jhat ƀai, hruê anei sa klei ênguôt, msĕ snăn. Snăn si ngă, hruê anei, ñu kăm ghă, ñu ngă jhat ƀai, ti krah Phú Yên, snăn, ñu brei msĕ si nai blang, jưh mdei klei đăo. Msĕ snăn. Ñu msĕ si amâo lŏ brei ôh, bi rai mtam yơh klei đăo Tin Lành Đấng Christ. Nao đăo kơ Hồ Chí Minh, nao đăo kơ miền Nam Việt Nam, đăo kơ yang êhô ñu brei. Msĕ snăn. Tar jih jang anăn. Snăn, tơdah nai blang amâo tŭ ư ôh klei anăn, snăn srăng đối mặt krư̆ 5 thŭn, msĕ snăn, kăm ni jŭ lah. Snăn jih jang klei anăn, anăn jing cú lừa của Cộng sản Việt Nam. Čiăng kơ nai blang tŭ ư, leh anăn ăt ñu krư̆ mơh. Kyua ya ngă, jih jang klei anăn ñu pia thu thập bằng chứng, chứng cứ, msĕ si ñu chuyển lên Viện Kiểm sát drei ƀuh leh. Snăn ñu mă. Si ngă ñu mă. Ñu lač msĕ si kơ nai blang. Lợi dụng tự do dân chủ, vi phạm điều 331, msĕ snăn, khoản 2, điều 331. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Ñu pô mơh, nao mă ngăn hŏng kbŭt čar gŭm, thŭn 1982, kĭ hră ñu pô mơh, tŭ ư klei đăo êngiê hŏng msĕ si ala čar rŏng lăn, amâo mâo kăm khă, amâo mâo ăl čôñ ôh ya klei ñu đăo. Ƀiădah hruê anei si drei ƀuh. Djŏ msĕ snăn mơh, amâo mâo ôh. Sa klei ñu bi luar ñu pô ti anăp kbŭt čar gŭm, ti anăp quốc tế găp ni jŭ lah. Sa klei bi hêñ ñu pô, ih dlăng yơh. Arăng nao ksiêm dlăng klei đăo, msĕ si amâo mâo klei êngiê, arăng nao trŭn ti Tây Nguyên, mông anăn mtam yơh ñu ngă jhat, jih jang phung drei thâo mơh. Snăn, msĕ si drei ƀuh si ngă, hruê 21, mlan 7, thŭn 2021, drei ƀuh si ngă. Snăn phŭn kčưm ñu lŏ ngă jhat. Ti ƀuôn Êa Khĭt, miêt Y-Khen Ƀuôn Dap, jơ̆ng pơdlông kŏ pơgŭ ñu čĭk ñu čăm, čiăng ba mă krư̆ msĕ snăn. Ƀiădah ti Nha Trang arăng bi kƀĭn prŏng. Kyua ya ngă arăng thâo kơ klei knŭk kna Yuăn klin kăm khă anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ngă jhat kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê, arăng dôk bi kƀĭn djăp ala čar rŏng lăn, êbeh kơ 145 boh čar. Snăn. Ƀiădah mông anăn tăm knŭk kna Yuăn klin hlŏng ngă jhat. Snăn ñu pia Antony Blinken rất quan ngại tình hình Việt Nam, msĕ snăn hlŏng hruê anei. Jih jang klei anei si ngă, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam luar nanao phă anăp. Leh ñu ngă jhat, leh ñu ngă ƀai, leh ñu mă krư̆ đăl. Arăng lač kơ ñu si ngă ñu lač. Ñu lač Hoa Kỳ thiếu chính xác, Hoa Kỳ thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Snăn ñu pia, ih ƀuh yơh. Chính ñu thiếu chính xác, thiếu nhất quán, arăng quá thừa chính xác. Jih klei arăng ngă, arăng mâo bằng chứng cơ sở pháp lý. Ñu mdjiê anak Đêga čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê msĕ si mục sư Đinh Diêm anei. Thŭn dih, truh kơ năm čô. Snăn arăng dưm ñu, ñu pia vi phạm nhân quyền rất là trầm trọng Việt Nam, mâo sa thŭn leh êgao, msĕ snăn. Snăn Việt Nam hruê anei, ñu rơi rớt vào CPC tiếp. Snăn, ti anăp anei hĭn arăng lŏ ksiêm dơ̆ng, arăng lŏ sriê dơ̆ng, chắc chắn là Magnitsky toàn cầu là knŭk kna Yuăn klin Việt Nam phải gánh hậu quả đó. Yua ya ngă, ih dlăng yơh. Klei đăo êngiê ñu lač, ƀiădah ñu mă lu snăk anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei dôk čŏk hia, dôk huĭ hyưt, dôk hnĭng ênguôt ti anôk. Snăn khua sang yang Y-Krêč Ƀuôn Yă ti ƀuôn Čư̆ Knia, xã Čư̆ Êbur, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Ñu dôk mă, ñu dôk ngă jhat. Leh anăn Y-Wang Êban, ƀuôn Dŭn, xã Čư̆ Êbur, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Mă ngày mùng 10, msĕ snăn, tháng 5 năm 2023. Y-Krêč lĕ êlâo kơ anăn. Mùng 8 tháng 4 2023, mă Y-Krêč Ƀuôn Yă, snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Mrâo anei hĭn leh pô ñu mă, lŏ mă nai blang dơ̆ng ngày 18 tháng 5 năm 2023. Msĕ snăn. Jih jang drei dlăng. Amâo mâo klei tŭ dưn ôh, Yuăn klin dôk bi mrai, Yuăn klin dôk bi mdlưh, Yuăn klin dôk bi mdjiê anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei. Ƀiădah jih jang klei anăn, truyền thông đại chúng ñu pia, đài BBC London, đài Hoa Kỳ, leh đài Á Châu Tự Do đều lên tiếng Việt Nam đàn áp tôn giáo, đàn áp sắc tộc, tư gia các tỉnh Tây Nguyên, Đắk Lắk, Phú Yên, Gia Lai mâo jih leh. Msĕ snăn, snăn hruê anei drei ƀuh sa klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu srăng đối mặt hŏng trừng phạt khắt khe của NATO leh Liên Hiệp Quốc leh msĕ si Amêrik drei kăp dlăng, ơ găp jih pul. Kyua ya ngă, arăng ghă leh, arăng lač leh. Ƀiădah ñu phớt lờ luật Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, ñu lač amâo tuôm ngă ôh. Chính bà Thu Hằng, Bộ Ngoại giao Việt Nam, arăng lač kơ ñu si ñu lač: Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu nhất quán, thiếu minh bạch. Đó là mồm nói của bà Thu Hằng, Bộ Ngoại giao Việt Nam. Đó. Chính Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu nói và tướng Nguyễn Cao Kỳ nói, đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản làm chính xác. Nếu nhìn thì thấy rất rõ ràng. Nếu nghe, nghe thật là êm tai, thật là chính xác, thật là đáng tin cậy, nhưng thực chất không phải như thế. Cộng sản là như vậy. Snăn arăng amâo čiăng hmư̆ ôh kơ klei Cộng sản blŭ. Ñu pia khua pô mtô soh kơ anăn Aê Diê lač. Arăng gưt kơ ñu ya ngă, arăng huĭ ñu bi mdjiê đuč. Chính boh blŭ ñu, chính klei ngă ñu amâo čiăng ôh. Làm cho dân khổ, làm cho dân ngu, bắt dân đi xuống. Amâo mâo klei mdrŏng sah ih dlăng yơh. Nếu người dân tộc thông minh, văn minh, tiến sĩ, thạc sĩ, bác sĩ, bi mdjiê jih. Tiến sĩ Y Gi Niê bi mdjiê mơh. Msĕ si thạc sĩ Y Bliu Rul, phó giám đốc bệnh viện đa khoa Đắk Lắk, bi mdjiê mơh. Djiê jih, ung thư gan, ung thư dạ dày. Ca sĩ Y Muăn Êñuôl bi mdjiê mơh. Leh anăn msĕ si phó chủ tịch huyện, huyện Ea Kar. Hlei pô, anăn jing Y-Si Ƀuôn Yă bi mdjiê mơh. Leh anăn, drei ƀuh hlei pô, Y-Thim Ƀuôn Yă tlŏ bi mdjiê mơh. Snăn nhân tài drei, tài giỏi drei, hoàn toàn cộng sản tiêu diệt hết. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Amâo mâo bruă ôh. Snăn, ƀiădah jih jang klei anăn si ngă. Snăn, arăng ƀuh jih leh, arăng thâo jih leh, có một ngày nào đó, Cộng sản Việt Nam ñu pia msĕ si Êđê drei tui. Aê Diê lač msei knur Aê Diê mâo leh. Jơ̆ng ñu hĕ ruă, amâodah msei knur. Snăn drei kăp dlăng klei jhat ƀai knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Dôk bi mdjiê djuê ana drei. Dôk kăm ghă drei đăo Aê Diê. Dôk plah mă lăn ala djuh drei. Dôk čăm biêng pưk sang drei ti čư̆ nĕ, ti Krông Bông, ti Lăk, msĕ snăn, ƀuôn Krông Bông, ti msĕ si ƀuôn Săm, ƀuôn anăn. Leh anăn ti msĕ si ti ƀuôn Alê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Čăm hĕ sang, biêng hĕ sang, čŭk hĕ sang Đêga. Drei ƀuh msĕ snăn. Yuăn ñu dưi. Anak Đêga mnia, amâo dưi ôh. Mnia ti êlan, duah braih huă, čhĭ đam tei, đa êa kbâo, amâo brei ôh. Yuăn ñu dưi, thậm chí ñu bật đèn xanh ñu ủng hộ. Snăn djuê ana drei bi mdjiê. Hruê anei, ñu lŏ dơ̆ng dưm djăp akŏ êa, msĕ si ti Ƀuôn Bhao, ti kŏ êa Ƀuôn Bhao, anôk kŏ lŏ, ñu ngă war ŭn, ñu rông êbeh êbâo drei, ñu amra bi lĭng êa čhŏ. Leh anăn drei ƀuh, msĕ si ti Plei Nung, xã Ia Rbon, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Mấy chục nghìn con heo, snăn lŏ hma ƀuôn sang ô nhiễm jih, brŭ jih, čhŏ jih, snăn drei ƀuh Yuăn klin bi mdjiê drei nanao, nanao, nanao. Hŏng klei dah mdê, hŏng mnêč mdê, msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn, snăn drei bi hmăng snăk. Ñu pia quốc tế nao trŭn, nao dlăng, leh arăng srăng phat drei kđi, plah wah drei hŏng Yuăn klin ktư̆ juă ơ gĭn pul. Msĕ snăn. Snăn, tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng sa blŭ, Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sĭt bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran kơ lăn čar, wang bi lăn tap mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ.